Engka gurukku yaseng Ki Haji Abdurrahman Ahmad. Iya, napaui gurutta, makkeda nigi-nigi tau mannippi, mita dua sewwa-sewwa. Mita dua sewwa-sewwa, napammulai alipu, yaregga ba, dalam makna bahasa Bugis, berarti engka tu dalle melo takkapoiki. Naulangi pemeng supaya manessai. Nigi-nigi mannippi, mita sewwa-sewwa ri lalenna nippinna, iyaro nitaero anu napammulai alipu, yaregga ba, di dalam makna bahasa Bugis. Contoh, mitaki wae. Bicara Ogi aslinna wae, uwae. Berarti napammulai alipu. Dalam makna bahasa Bugis. Iyako mitaki uwae, makkeda gurutta Ki Abdurrahman Ahmad, iyako mitaki uwae, engka tu dalle melo pole. Pada kesempatan ini, pada loni mai to sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena. Iya nassabari natopodengkasi maddeppu-deppungeng untuk mengikuti seddi acara, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan pada engkaki mala guruang nato mancaji umma'na Nabitta makkacio nailolongengngi syafaatna sri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sidang jamaah maulid yang dirahmati Allah. Ale malebbi'na Nabitta, ambo'na riaseng Abdullah, indo'na riaseng Siti Aminah. Iyaro Abdullah, naterangkan lana seddi kitta, kegi-kegi jokka iyaro Abdullah, okko toi pada mattuju maneng pakkitanna makkunrai. Onro kanja'na iyaro yasengnge Abdullah. Bahkan siare-are makkunrai dia menawarkan dirinya untuk diperistri oleh Abdullah. Engka riaseng binti Naufal, anak makkunraina Naufal. Engka to yaseng Fatimah binti Murrah. Iya makkunraiyewe pura manengngi natawarkan alena ko Abdullah. Makkeda dega tamelo mewa kasibawa. Tidak lama kemudian, iyaro ale malebbina Abdullah, ambo'na riaseng Abdul Muttalib. Laowi nalettukengngi okko alena Siti Aminah. Iyaro Siti Aminah sebelumna nengkalingi sining tomatoa malebbi kengke hadere. Makkeda engka burane koro makanja kallolo, makanja ampena. Gangkanna Siti Aminah melo doangngi ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Puang, tennapodo siputotoka iyaro kallolo makanja ampena." Jaji de to namarigaga tu narekko engka seddi makkunrai, engka kallolo napoji-poji nasaba passempajang. Napoji nasaba magama, de namarigaga melo doang. Bahkan ibu itu boleh saja menawarkan gadisnya pada laki-laki yang soleh. De to nakennai haddese narekko makkumuru niatta. Ya. Naiyakia, iyako lengngi niatta papole yasengnge makkuaro, kade tennapodo siputoto anakku, iyaro nasaba upoji mega waramparanna. Siputoto anakku ero tennapodo nasaba wissengngi makkeda matanre jabatanna. Makkeda Nabitta, "Man tazawwaja imra'atan," nigi-nigi poji siddie tau, "limaliha," nasaba waramparanna mi nakkattai, "lam yazidahu illa faqran," degaga tambaiyangngi banna pakkerekeng simata. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha," na nigi-nigi poji seddie tau nasaba abbatirenna mi nakkattai, "lam yazidahu illa dana'atan," degaga tambaiyangngi banna atunangeng simata. Tapi di hadis lain, napaui Nabitta makkeda, "Fazfar bizatid din," pitte lalo nasaba agamana. Iyanahe gangkanna alena Sitti Aminah, iterimai paddoanna ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada akhirnya apa yang terjadi? Sialai Sitti Aminah sibawa Abdullah. Kebiasaan orang Arab, iyako pura botting, engka idi makkukkuewe mallari ade mabbenni siwenni. Jadi, Iyako pada zamannya itu, tania tosi mabbenni siwenni, mabbenni tellumpenni. Iya. Tattellumpenni tauwe mabbenni. Iya. Gennai tellumpenni pada hari keempat, Iyaro Abdullah lisuni lao bolana. Iyaro makkunrai pura merai alena Abdullah, siruntu maneng okko lalengnge, tapi de naga mette-mette. Makkunrai pura maneng tawarkangngi alena melo mewa sibawa Abdullah, de nagaga mennu-mennu, bahkan memalingkan dirinya dari Abdullah. Pada akhirnya Abdullah bertanya-tanya, gangkanna penasarangngi, nobbi sisengngi. Aga itu kareba? Magi de tagora-gora pada sare nesso? Magi de nagaga pedanga makkeda tesibawa? Makkeda Fatimah binti Murrah, iyatu naseng biasa engka cahaya wakkattai okko tappata. Dan itu sudah tidak ada. Fal yauma la, hari ini sudah tidak ada. Deni ga naseng iro yakkattaie. Sama jawabannya ketika bertemu dengan binti Naufal. Iya. Iya maneng jawabanna makkeda deni gaga ro akkattaie. Iya. Dulu ada saya lihat cahaya, sekarang sudah tidak ada. Ternyata cahaya itu berpindah kepada Siti Aminah. Monro darani Siti Aminah. Wettunna monro dara Siti Aminah, engka alena Jibril, taissemmoga tu aleta mattampu. Kadede. Ternyata Nabitta mappammula mopi tampu, de nengka narengngi sussa indo'na. Iya. Engka to makkukkuewe nappai tampu, nareppaini indo'na. Engkani mangidang kappala'e. Mangidang lamari. Iya. De kapang nengka tengkalinga tiasa mangidang lamari? Ko amparita. Iyapa namanyameng nite lakkainna ko pura menre coppona lamarita cinampe. Laku wae. Engka to ero rijanna sikolangnge ro pura wonroi mappagguru. Iye, mangidangi, manontongi televisi, takkongka mena golla-golla nita koro televisi, meladde manre golla-golla, na de'ga balu ko amparita. Okko pa Jakarta. Italepongi silessurenna okko Jakarta, nakiring ero golla-gollae. Engka to sibakku, iya sendiri mitai. Laoka bolana makkatto-kattoka. Makkeda memenni aja mutama. Magi itu sa. Pokokna agami tapau-tapauni kudu saliweng. Oh, tingkai pintue, naku kegi te manenna e. Okkoi monrinna me, kadere monro tuli moppang. Ka magi na sedde ulle mite oroane. Laku pikku ya, kepe lakketa sai. Usure monro yawa. Kala, jadi engka tutu tau. Nappai tampu na panrasa-rasa memeng itu matoanna. Iyapa Nabitta de nasedding indo'na ero mattampu, nanti disampaikan oleh malaikat Jibril. Nah, iyanaro Nabitta nappai duampuleng itampu, nakasi mate ambo'na, yaseng Abdullah. Makanya Nabi itu lahir dalam keadaan yatim. Ya, jadi yaseng yatim, ya, mereka lahir ditinggal mati oleh bapaknya. Gangkanna sining tomatoa malebbi kengke ajari, wettunna najaji Nabitta, itulah sebabnya kenapa tidak disusui oleh ibunya. Gitu? Tania tu emma'na pasusui Nabitta. De nulle pasusui kasi anakna ero Sitti Aminah nasaba tuli ningngerangi lakkainna. Iyaro malaika alhamdulillah nappisseng alena bettuanna, iya ningaseng alhamdulillah, nasaba iyaro Halimatus Sa'diyah de napaja ro marica timunna tuli baca alhamdulillah. Manyamengngi masussai tuli iyaro la sikkiri. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bettuanna kan alhamdulillah to matanre sukkuru. Kamakero. Gangkanna ero Halimatus Sa'diyah, nasaba to matanre sukkuru, meloi waja okko Puangnge. Sikennani agguruangnge wettukku pesantren, engka gurukku yaseng Ki Haji Abdurrahman Ahmad. Iye, napaui gurutta, makkeda nigi-nigi tau mannippi, mita dua sewwa-sewwa. Mita dua sewwa-sewwa, napammulai alipu, yaregga ba, dalam makna bahasa Bugis, berarti engka tu dalle melo takkapoiki. Naulangi pemeng supaya manessai. Nigi-nigi mannippi, mita sewwa-sewwa ri lalenna nippinna, iyaro nitaero anu napammulai alipu, yaregga ba, di dalam makna bahasa Bugis. Contoh, mitaki wae. Bicara Ogi aslinna wae, uwae. Berarti napammulai alipu. Dalam makna bahasa Bugis. Iyako mitaki uwae, makkeda gurutta Ki Abdurrahman Ahmad, iyako mitaki uwae, engka tu dalle melo pole. Apalagi ko narekki te wae. Nah, yang selanjutnya, mitaki aga-aga napammulai nasibawai ba. Umpamanya mitaki bulu, mitaki bale. Makkeda gurutta, Pak Kiai, insya Allah nak nigi-nigi mita aga-aga napammulai ba, dalle loppo tu. Iya. Mitaki uwae, mitaki bale, mitaki bulu, ini semua ada rezeki. Dan saya, alhamdulillah, wettunna menreka ko bulu'e, mannippika, Pak. Menreka bulu'e. Wettunna menreka ro ko bulu'e, depo lettu, wae, talinga manassa. Depo lettu, coppo ro talinga. Wingngerrangngi bacana gurutta, gangkanna ro wettue tengnga benniwi. We, makkedaka, "E Puang, tennapodoha bersambung nippikku iye." Matinroka pemeng. We, pammasena Puang Allah Ta'ala, bersambungi. Iye. Magi nalettu kacoppo'na, saya kibarkan bendera. Walhasil, elei curitangngi silessurengnge, engka dekku yaseng Ibu Hasnani. Makkedaka, engka nippikku deng, yakinga insya Allah, pada to nasengngi gurutta, engka dallekku melo takkappo, maloppo. Makkeda iya, tennapodo hatu. Tennapodo. Apa yang terjadi? Tidak sampai 3 hari, langsung i wetturo engka teleponna Pak Kandep. Kade, "Niga settero, Ustaz?" Adakku, "Iye, Lukman Hashim." Nasawai, "Tarakkaki mancaji pegawai negeri tidak melalui ujian." Tarakkaki naseng mancaji pegawai negeri tidak melalui ujian. Dalle loppo kan? Alhamdulillah. Pura toro sining tomatoa malebbi kengka hadere, mitaka api, we, siddi massepe nanre api. Siddi massepe nanre api. Saya bilang, "Oh, ini alamat rezeki." We, ternyata ero wettue saya ditelepon Ustaz, "Jaji mokki ga menre Mekka?" Dakku, "Iye, de najaji." Apa iye wettu ero, Pak, engka punggawa pura mobbika dampingi jamaah haji. Iye, magi na Ramalang naseng iya jo mellau. Aja ni puasanna. Makkeda tomatoae, "De tajaji jokka na." Ka makkuaro de ujaji, pa makkeda alena gare menre jolo. Tidak lama kemudian, tappa engka telepon ka. Saya mimpi melihat api, ternyata ada yang panggil saya mendampingi jamaah haji plus pada waktu itu berangkat tahun 2015. Alhamdulillah dengan gratis. Jadi ina tu yampengi tabe, iya ko to memang tinro aja tau liwu bawang. Makanya anak-anakta, terutama anak-anakta, apa mega wita anak-anak HP mi patinroi. Jadi, tomatoanna ji paggurui. Arengi HP bara matinroi. Itu. Desa na marigaga, iya ko melo ipatinro ana'e, tapi puniani pangaji. Aja na pakkelong India. Itu. Ini saya minta maaf dengan sangat. Ya. Kembali kepada persoalan hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Gangkanna ero nang ero Halimatus Sa'diyah. Makkeda aga tu kareba pale. Makkeda iyaro ana, alhamdulillah, engka tu anak-anak jaji ko tana Mekah, sappa pappasusu lao laloki idi malai. Idi malai. Jadi, iyaro nangnge Halimatus Sa'diyah, we, lebe manni aja tauwe kasi, alena kambocci lettu nasaba unta doko, nalai serrang. Nalai serrang. Sekalinna lettu koro, pura manengngi tana ite makkeda, engka anakku me pasusu, dega duina tu, de to gambo'na, makkadde manengngi ro makkunraie, madde manengngi ri ibu-ibue. Makkeda maya, la pasusu na dega duina. Lebbi madde. Tapi Halimatus Sa'diyah, nasedde, namo dega duina iyappa. Makkeda Abdul Muttalib, idi na pale male niga setta, nasaiya yaseng Halimatus Sa'diyah. Iyaro alena Abdul Muttalib onro atikakenna, atike'na, de natappa nabbareangngi appona, onro tike'na. Nakkutanangngi jolo asenna iyaro. Halimatus Sa'diyah, nanawai jolo makkeda aga ro yaseng Halimatus Sa'diyah. Oh, perempuan yang selalu bahagia. Makkunrai manyameng kininnawa, cocokni, idi na male appoku, parakai madecengi. Magi nalai napenre untae, napenre untae, siko napenre na untae, tappa engka cahaya pole yase, tembus dengan Muhammad yang masih dalam keadaan bayi di atas unta. Tappa nasappuru yarona Halimatus Sa'diyah. Alhamdulillah, dalle loppo poleangngi. Sekalinna menre Halimatus Sa'diyah, bola sipa untae madde, nasambung maneng ero nangnge bali bolana madde lo yolo. Makkeda aga nataroangngi naseng untana iye. Halimatus Sa'diyah makkeda sambung maneng ki je. Ternyata ada Rasulullah di atas unta. Ini terangkan dalam satu kitab. Nah, pada akhirnya, lettu'i bolana Halimatus Sa'diyah. Apa hikmah di sini, Pak? Tabe. Iyaro Puang Allah Ta'ala, de namelo mappitangngi akuasanna, kecuali engkapi usahana tolino. Bettuanna baca, aga hikmana naipadde iya nanae we nasalai tana Mekka e, barekkuammengngi de nakennai pengaruh. Satu. Yang kedua, lau yokkoro di sana itu bisa tumbuh berkembang dengan baik karena makanja udara ekkoro. Ya. Jadi, iyaro Nabitta, namomeniro makkeda calon nabinna Puang Allah Ta'ala, tette'i engka usahana tolinoe melo naita, sehingga anak itu bisa bagus. Iya, iya ko idi kira-kira makkedaki, "Ah, amo monro Mekka, na Puangnge jagaiwi, musi gampang de nakkoro." Pada dekeng idi makkeda, "Puangnge mani missengngi," adena cocok, alai sara. Itu? Tabe, ah. Engka seddi tomatoa wae siruntu enneng anakna, semua sukses, Pak. Saya bilang, "Apa resepnya?" Dia bilang begini, "Iya anakku sas ennengngewe, de upalabe iya emma'na timpui. Iya timpui naseng." Magi ko iya timpui, iya ko iya timpui wala sara. Pekko yaseng wala sara? Walai sara de utimpu ko de ubacangngi salawa. Sampai naseng engka anakku malopponi weddinni timpu. Oh, podangngi anakku makkeda, "Ajani ditimpu na, iya pa naseng timpuki." Iyaro ambo'na ro. Magi, Mbo', nengka idi tuli timpuka? Makkeda lapong anana, makkeda lapong ambo, meloka na male barakka'na salawa'e. Jadi enneng anakku, Ustaz, iya maneng timpui. Dan semua sekarang berhasil. Maksudna bacaku, Pak, siare-are anana runtu sukses, tania topa tu anrasa-rasana tomatoanna. Iya ko engka makkeda, engka ana'na yanu sukses roe, de' toga nagora-gorangi, kira-kira siaga makkuaro, siaga. Siaga berhasil ini, perhatikan. Iya. Engka to lo runtu. Makkeda iya anakku, Ustaz, we, iya na wissa makkeda melo engka gurutta, wakkatte metto melliangngi wae. Iya na melo madde gurutta, waresi gurutta, melo tulung kasi, tajappiangngi wae kasi anakku, magi-magi nattuju laleng. Iya, iya na runtu nasa makkoro, uwalessi. Engka to ro tomatoa nasawi tania to patu usaha, Ustaz. Esso wenni kasi wellau doangeng anakku. Iya woto mattahajju, upassiddi badoangekku lokko anakku supaya sukses. Alhamdulillah. Artinya apa? Nappitangngi tu akuasanna Puang Allah Ta'ala, mestina engkapi akkuragana tolinoe. Walaupun dia seorang nabi. Pada ko mepikiriki makkeda, nabitta je tu. Amo monro Mekka, de to nakenna pengaruh. Tidak begitu. Tetap harus supaya nala curita tau makkeda, salah satu usaha untuk menjadikan anak itu bagus, tinggalkan hal yang bisa mempengaruhi anak kita. Sama dengan anak kita sekarang. De naweddikki makkeda, amo de nappasantreng, ko napelo Puang Allah Ta'ala, de nakkoro. Seddi usaha ero ko matampa santrengnge. Iya. Turinno anakta, iya nengka anakta mappammula mangaribi nasalai bola, taga benni pi naddi bola, taddampengika, ammula solangeng iya tu. Iya de talai sara mali i. Iya. Dan bisa dilihat sekarang, Pak. Pura mangaribi HP, pura issa HP. Ya, me matinro HP. Me matinro. Moto i. De ji najuru mata. HP najuru mata. Laoni masigi ma maulu ma HP mopi. Taita moi. Aga nalo masigi ma HP mi. Di nalo mangkaringa hikmah. Makanya solusi yang terbaik sekarang, insya Allah, masukkan anak kita sekolah yang dikarantina. Termasuk apa? Pondok pesantren. Pondok tahfiz. Iya, ada pondok tahfiz di Masebe, Pak. Ko Pajalele. Bolang itu ka kongkana ta siapa aja lette-lette massikola makkapala, bawa lo Pajalele, pajang lette tu. Ko Masebe. Anakta koro, engka memenni tudang majjajareng nabang subuh. Pura massempajang subuh, makkapala, Quran nakkatenni. Lettu tette 7, massempajang duha. Pura massempajang duha, manre, sitengana 9, tamasi, makkapala Qurasi, Qurasi nakkatenni. Dapi wettu tette 11, siap duhur, habis duhur makan, istirahat sampai asar. Selesai asar, makkapalasi, lettu sitengana 6. Biasa tette 5, olahraga cinampe. Melo mangaribi, tinggalkan. Habis maghrib, Qurasi. Pura issa manre, pura manre, tamasi, lettu sitengana 10. Makkapalasi. De nakkatenni HP, apa de mitoga HP yalengngi. Ini pelaba. Kalau ada yang mau ambil HP, ndak usah masuk di sini. Itu sudah menjadi aturan. Dan ini yang banyak merusak anak kita. Tabe, minta maaf. Nah, selanjutnya. Tidak lama kemudian, wahai hadirin, sampailah di rumah Halimatus Sa'diyah. Ada yang paling menakjubkan pada diri Muhammad. Mungkin ini sering didengar. Wettunna melo ipasusu, ternyata susu sebelah kanan de' namelo. De' namelo mita ijuncu-juncu. Iyaro nangnge Halimatus Sa'diyah, okko tomiro kanan mena pasusu, nasaba magi iyamiro engka waena. Sebelah kiri de'ga waena, itu namelo mita. Ternyata nacoba-cobai sebelah kiri, tappa we, engka to waena massu. Magi de' namelo sebelah kanan? Rasulullah mengetahui bahwa itu bukan milik saya, tapi milik sesusuan saya namanya Huzafah. Biasa disebut dengan Syaimah. Anak makkunrainna alena Halimatus Sa'diyah. Artinya apa? Memberitakan pada kita, makkeda, aja je iyale ko tania anutta. Ko de' sala urampe te wenni ko Tangkoli. Makkeda idi tomatoae, iya maladde tapatikekeng anakta makkukue. Iya ko tudang-tudang sibawa wijatta, sipulung-pulung, engkani pole makkulia Makassar, engkani pole Parepare. Biasa ka maddeppu-deppungki sekeluarga, engka toni lakketta, engka toni beneta, engka toni anatta pura manre, ada waktu istirahat. Ya, aja tanenna ko to manre. Di, apalagi nennaki, aja. Pappasenna tomatoae. Ya. Purani manre to istirahatna. Iya makanja kungka pappaseng-paseng ipakkoling-koling okko wijae. Aga iyaro? Kedena aja lalo yale ko tania anutta. Tero. Iya moro mattapodangngi ana'ta, aja na yale ko tania anutta. Yaregga na aja lalo na musalai sempajangnge. Iyami tu bokongi bawah. Mo pekko sibutta na aja lalo mallupai sempajangnge. Turi iyaro baja sangngede siruntu si sipulu-pulu siki tapodassi ana'ta, nae paringerrangngi nae. Aja lalo tali ko tania anutta. Iya. Poda mati beneta aga, aja lalo makna. Iya kole narekki te gore-gorewe, aja muale ji. Aja muale. Acara aja muale kole narekki. Iyanatu mega solaki mauke menring ka ibu-ibu makkeda maji kasi nengka makkoro anakku na degaga idi makkuaro. Manengka ji minnau naseng ko pesantrengnge. Na de nengka tu makkuaro. Ternyata ibu-ibu itu de nisseng alena minnau, iya ko male gore-gore, male acara. Ambo'na tuli mitte kaluku ko dare'na tauwe. De naseng alena minnau. Makanya saya juga heran di pesantren. Wih, maji nengka minnau na tau mega duine ro nanae manengka minnau. Itu. Jadi biasa upau makkadaka itu ko pesantren upada memanni, seso tedde baranna nanae. Sandala, lipa. Makkeda ro ibu e, berarti engka tupanga pa okko pesantren maka engka apa engka tedding. Makkeda ro ibu e pole enrekeng, Pak Guru kejana minnau laku, majana kami Pak Guru minnau. Kemape nengka panga? Anakku kami to na panga sesa tamu koe. Makkeda pekko yasa laku anak panga metto tama sesa ku pesantren. De nisseng alena minnau. Tabe, minta maaf. Iya. Kutana nu taja talai. Mala pappasenna ero tomatoae kasi almarhum, lebbi moi na anutta tena ala, naidi male anunna tauwe. Iya. Dianggap biasa, Pak. Iya ko ero matu tapakkoli-koling anakta. Baja sangadi matu lisu ki pammasena Puangnge. Alena siparingerrangi anakna. Na, makkeda neneta. Begitu. Aja nero pappaseng-paseng de gaga bermanfaatna. Nak, namuji tu de muassempajang ko makanja mui sipatta. Salah iye. De na cocok iye. Iye ni asa pappaseng tau kuttu. Mu na de muassempajang, yang penting sipamu bawa na ampakanjaki, mu de muassempajang, salah iye. Itu. Iyaro makanja ipodangi wijaya. Kenapa saya sampaikan ini, Pak? Karena saya rasakan. Iyaro itu tomatoa ini napa dia paringerang aja lalo nak muale ko tana anutta aja. Iya ko anutta mato tu nak yala makanja yanre, anutta mato yala makanja ipake. Iya ko anunna tauwe na aja lalo. Iya. Nah, inilah dicontohkan oleh Rasulullah. Dari sejak kecil, beliau sudah tidak mau mengambil barangnya kalau bukan miliknya sendiri. Itu contoh. Terus Rasulullah, dia bawa berkah ke rumahnya Halimatus Sa'diyah. Isu kanja'na, Pak, iya kongka tassiddi kampong tau mabbarakka. Iye. Termasuk pattolak bala iyatu, iya kongka to mabbarakka ku kampongnge. Iye. Saya teringat pesannya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Makkeda Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, Indonesia ini hampir saja dibalik oleh Allah. Makkeda jamaah, kenapa bisa? Kenapa itu, Syekh, bisa terjadi? Makkedai Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, saking banyaknya maksiat di Indonesia. Munriganna naseng maksiat ke Indonesia, hampir saja dibalik Indonesia ini. Terus ada lagi yang mengatakan, "Kenapa itu tidak terjadi, ya Syekh?" Makkeda Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, masih ada ulama-ulama yang diterima doanya oleh Allah, sehingga Indonesia tidak dibalik oleh Allah. Jadi itu tassiddi kampung, Pak. Curitanna gurutta tu ko massikola ko sanawiyah, makkeda iye tau riolo na pakkampongnge terlambat-lambai bosi pole nonno massiddi pakkampongnge lo bolana imangnge. Lo bolana panritae, makkeda gurutta, terlambat-lambat je bosiwe, maperluki wae. Makkeda bawa gurutta wettuero kere, to pada millo doang. Iye na pura millo doang, tajengngi bosi. Luar biasa, Pak. Magai nasaba ulama itu, panrita itu luar biasa. Makkukkuewe, maderri tenritajengngi polei. Pole si, makkasolangngi. Mala wita makkukkuewe lontara'e de to nami mattuju. Banyak memprediksikan belum saatnya hujan. Tapi de, kamu Puang Allah Ta'ala pun nailo. Tiga beliau tadi. Terus ya, hadir. Engka cedde wallupai. Iyaro Nabitta, sebelumna jaji Nabitta, makkeda melo jaji Nabitta, malam kelahirannya Rasulullah itu, ada banyak patung diruntuhkan oleh Allah. Termasuk api di Paris dipadamkan oleh Allah. Artinya apa? Muhammad ini ada ajaran yang dia bawa tidak cocok dengan itu. Apa itu? Sesembahan. Jadi itu Nabitta memang diutus untuk, apa namanya, menyempurnakan agama ini. Ya. Maruttu patu-patungnge, pedde apie, bahkan pasukan bergajah tidak bisa masuk meruntuhkan Baitullah. Kenapa? Allah memuliakan kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, selanjutnya sini teman-teman lebih ke hadirin. Pada akhirnya, kurang lebbi wi 5 taung monro koro Halimatus Sa'diyah, bolana Halimatus Sa'diyah, dan lama kemudian kembali ke ibunya, Siti Aminah. Okko siro, sini teman-teman lebbi kengke ajari gangkanna yampi-yampi genna'i 8 taung umuru'na, iya, 6 taung umuru'na Nabitta, kurang lebbi sitaung monro ko indo'na, mate indo'na yaseng Siti Aminah. Laosi ko nenena Abdul Muttalib, kurang lebbi 2 taung monro ko nenena Abdul Muttalib, mate topa nenena. Pada akhirnya, sininna to weddingngi nonroi Nabitta, lisu manengngi ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata musibah ini ada hikmah. Iya. Aga hikmahna? Bennengngi macce Nabitta, tuwoi nenena Nabitta, yampi okko ambo'na, yampi okko indo'na, yampi okko nenena lettu maloppo, pasti makkeda pakkampongnge, yampingngi macca Muhammad, nasaba amma'na siba ambo'na nenena mampi. Naiyakia Nabitta itu langsung dibimbing oleh Allah. Makkeda Nabitta na haddese'na, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi," iya naseng pakkampiku ale malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Selanjutnya, bennengnge tuwoi ambo'na Nabitta, malempu pajjello'na kapire'e. Makkeda iyaro Nabitta memang wedding macca nasaba ambo'na, nenena, indo'na. Tapi Allah mau buka itu, semua kembali menghadap Allah lebih awal. Seterusnya, Nabitta lebih cepat mandiri. Kenapa lebih cepat mandiri? Nasaba de'gaga ero nattuangngi. Iyanatu idi ana'ta makkukkuewe, Pak. Mega anana uwita magala makkojang na makuttu makkalawang. Magai nasa engka mo indokku pegawai negeri, ambo'ku. Iya maneng namelo nalai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun dia sebagai nabi, ya, Puang Allah Ta'ala mampi'i, tidak mesti makkeda, "Namo engka ero makkote." Tidak seperti itu. Harus ada usaha manusia sini, teman-teman lebih ke hadirin. Di samping itu, nappitangngi akuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Seterusnya, iyaro Nabitta, iya ko mabbicara sipa' i tauwe, lettu makkukkuewe de'pa gaga mulle pappadai. Kegero dega mulle pappadaiwi tabe. Iya Nabitta makkeda gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Muhammad itu tidak suka menyalah-nyalahkan orang. Rasulullah itu tidak suka menyesatkan orang. Bahkan Rasulullah itu bagaimana mendoakan orang-orang itu bisa jadi beriman. Buktina, Nabitta, sipa'na mi bawang tauwe nita Nabitta nakagum pada akhirnya masuk Islam. Artinya apa? Rasulullah dulu mengislamkan orang kafir. Tapi sekarang ini ada saja saudara kita justru sebaliknya suka-suka mengkafirkan orang Islam. Makanya, idi maneng ke hadiri, dengan hikmah maulid ini, aja tamengingi lo maringkalinga. Apa itu ko to lo maringkalinga sebenarnya pada ko to magguru. Iya. Apa mega ro wita makkukkuewe kasi e, de topa nasiaga tana pole magguru, wah, lisu manenni passale sikamponna. Iya. Bahkan paling lucu, de nengka nagguruiwi. Warani paui. De nengka nitai, nawarani paui. Iya. Engka pole bolae naseng kuburan di dalam masjid haram salat. Okko bolae pai, pura sanangka. Kuburan di belakang masjid tidak sah salat. Kuburan di samping masjid sah salat, tapi dibenci Allah. Jadi aga podangi wettiro, makkedaka pekkoni pale kibburu'na Nabitta. Makkeda, ha, iya kibburu'na Nabitta, isaliwenna naseng masigi e monro. Dakuniga makkeda naseng, iro anggota naseng okko relotang e dua sibaku naseng okko relotang, makkeda isaliwenna tu kiburu masigi naseng monro kiburu Nabitta. Jaji makkedaka, iyaro sahabat taduae pole mo Madinah. Naseng de nengka. Nakoi. Mawata to mappangewa saudara. Kade mage ka, tau de nengka nalo Madinah. Makkeda ilalenna saliwenna sali masigi, katellu ni upai ja Madinah, ke kita tepperi. Nakkeda jolo, jolo, jolo. Kinro memang i monro, dakku ilalenna. Turi, de napae takkajenna naseng mapi, nakkeda naseng saliwenna. Adakku idi mani kita tepperi, iya garo tepperi de nengka napole, iya ga pole ka. Wah, napakkulisi naseng jadi ilalenna, ka ilalenna. Ih, mapi naseng nakkeda anggota saliwenna. De napae napakkuling ero, pada rita makkeda, nulle makura-kura teppa mopi ko jaji makkeda ka, baje de mateppa kapang. Pole ka katellu ka pole wita he kiburu Nabitta, engka ti massempajang, engka ti massempajang. Jadi ilalenna ka ilalenna. Naseppikko ji yaseng mapi, nakkeda anggota naseng saliwenna. Iya na makkukue pae. Jadi engka tu kalompo de namelo massempajang yakko engka kiburu munrinna masigi. Iya tona tu de namelo mammaulu aga. He? De namelo mammiraje. Makkeda kaya ko de tammiraje, aja na, aja na muaccangi tauwe. Ko ciaki mammaulu idi, aja na tapodangi, de nawedding. Itu. Nasaba ini momen yang sangat bagus Bapak Ibu yang hadir untuk mengenang Rasulullah, sejarahnya Rasulullah. Saya yakin mega tau kasiro paddissengeng lolongeng saba luttu marengkalinga. Apalagi bahkan Ibnu Taimiyah sendiri mengatakan, justru mendapatkan pahala besar orang yang memperingati perayaan Maulid dengan catatan di dalamnya ada sedekah-sedekah, termasuk sedekah-sedekah ini. Yang kedua, ada baca Quran. Yang ketiga, ada sirah nabawiyah. Ada sejarahnya Rasulullah. Ibnu Taimiyah mengatakan justru itu adalah bid'ah hasanah. Hal yang baik. Ya. Bahkan kalau saya tidak salah, Imam As-Suyuti, pengikutnya Imam Syafi'i, justru mengatakan sunnah hukumnya Iya. Bahkan engka sebahagian makkeda ulama, iya ko iyaro kampongnge, iyapa narengkalinga tauwe dakwah, iya ko mammolu tauwe, wajib naseng mammolu te ko tu kampongnge. Coba. Nah. Jadi ini kesempatan besar mengkalinga ro ceramah Nabitta. Makkeda iya jero naseng kana tello, maka magi tello ina makanja muajiro. Kedede pekkoni ko tello nalawang. Makkeda tosi kaya, pekkoni ko tania. Pak makkeda pekkoni ko taka, pekkoni ko tania. Madosa gitu. Taroni pale, ko tello nalawang, magi ko tello nalawang. Majaga. Kan itu nomor tiga tu. Ko tello nalawang, wedding jaji tello nalawang, tapi sicocoki seddi paccaramae, engka nalolongeng, sarui. Makanya makkeda anre gurutta, iya ko makkukkuewi takkuragai mani batte natama masigi'e, ko tamani te masigi'e, issenna Puang Allah Ta'ala, taniana urusatta. Aja natongke ko masigi rukke massu. Iyaro akkuragai olli. Makanya saya senang dengan jamaah tabligh, Pak. Minta maaf. Itu jamaah tabligh, weh, nacauka. Iya, tongko ko masigi sipulung dakwah, ya polena. Lo molli te. Engka toro makkeda kapere, itu disabbara tu. Engka bola kasi nenreki ko kampongnge, depa natudang nasai, sasai, kapere iye manu iye, mammakkumui. Cau mani manenna kapang ero makkeda sasa-sasa. Sa istighfar ki, Pak. Depa tisseng itu makkeda golo ngukku. Lo mammo bite tama masigi, mana kata sasa. Inilah sekarang Bapak Ibu yang hadir. Makanya tabe aja tamangingi marengkalinga, itu bagian daripada belajar. Iya. Iya, ko engka tolo marengkalinga, sisala tu kutu biasa mo marengkalinga sibako de. Sisala. Wija-wijatta lagi, sisala tu narekko marepa lo masigi marengkalinga sibako de. Sisala massikola ko pesantren sibako de. Pasti ada bedanya. Yang sekolah dengan yang tidak sekolah, pasti ada bedanya. Ini makanya ale malebbina Nabitta nakkelorengngi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Makke Nabitta tuntu paddissengengnge mappammula di ayung-ayung sampai natama calori, nakkeloreng Nabitta. Bahkan Nabitta makkeda, nelorengngi ro Nabitta sini tomatoa malebbi ke, "Kun aliman, ancajiko tau mappagguru, au muta'alliman, kun aliman, ancajiko tau kepaddissengeng, au muta'alliman, yareggi mappagguruangngi paddissengengnge, au mustami'an, yareggi tau marengkalinga paddissengeng, au muhibban, yareggi mappoji ri paddissengengnge. Wala takun khamisan," makkeda Nabitta, "Aja lalo muancaji to nomoro lima." Keasa nomoro lima, de tona nagaga paddissengenna, de tona melo magguru, de tona melo mappaguru, makuttu toni lo marengkalinga. De toni gaga pappojinna ko paddissengengnge, makkeda Nabitta, "Fatahlaka, nappammu pusa." Ini tu kasi mauke. Mega tau pusa sa magi makuttu lo marengkalinga. Tapi coba gare Bapak yang hadir, makuke ko meki mengkalinga dakwah luar biasa. Namo ko ki kamarae wali toki mengkalinga dakwah. Tasuro bang anakta pessa-pessa HP we nak, meka di mengkaling-kalinga pidato. Engka tu pappidato pole masepe bicu-bicu taunna. Upuji mabbicara ogi, pesseni. Itu. Uka bayu tu, tau ko tu kiasakku, Lukman Hasim. Mabbicara ogi mi tu. Apa mega to si kampotta. Poji bicara ogi. Malah saya pernah diundang ceramah waktu na corona. Okko ka boleh disuruh macceramah. Maringkalinga tau, engka ko Amerika, engka ko Jakarta, engka ko Malaysia. Ogi-ogi monro kuro. Jaji suro ka macceramah halal bihalal, 99% bahasa Bugis. Ternyata yang hadir di situ mengikuti dakwah saya, ada yang tinggal di Amerika orang Bugis, Bugis Soppeng. Ada yang tinggal di Australia, mereka buka itu. Ayo komiki bicara ogi manyameng ni mahuke komiki mengkalinga pidato buhe, tukka bawang, toke asekku. Itu? Engka tu tu yaseng Ar-Razi Hashim. No? Ko iya Lukman Hashim. Iya ko ero Doktor Ar-Razi Hashim. Tapi de wasilessurengngi. Tapi mabbahasa Indonesia ro. Itu. Nah, sekarang ini Bapak yang hadir, de nomor itu komiki mengkalinga dakwah. Makanya tabe si minta maaf. Ya moro jolo yulle pajai, ya ko tu majjenne, ayo tu maccurita. Yang kedua, ko tu massempajang. Iya to mega wita. Iya ko massempajang ina sempajang sunna, we, lassi paga. Samanna mappitto bammi. Maderri tania maka magi ta malessi nasa sunna mua. Maga nakalellenna ko, iye, iye tu sempajang parellue pakkamaja. Sempajang sunnae tawata. Tapikkiriki de, masa tabbareangngi makanja nappa idi male majae. Ina tu solang Indonesia makkukue, Pak, e. Sininna iyaro urang makkelo pole kiring maneng lokkoro biccu e monro Indonesia, nonro tona biccu maneng tauwe. Mau paccara me biccu tu. Apa anu tu di biccu mi yang anre kue? Loni gare Mekah. Loka, engka kana kataruntu pocilo ko Mekah. Coba yang dari tanah suci. Itu mappada maneng rajanna iye. Tassiddi mi anre, de ni lepurai. Apa ibawa maneng makanja koro, itaro maneng ko Indonesia cerubbuna. Jangankan makanan, orang pun, Bapak Ibu yang hadir, to maccae, le kiring maneng luar negeri. Dia tepat-tepat. Termasuk B.J. Habibie. Itu. B.J. Habibie tinggal di Indonesia, dikontrak oleh Jerman, Jerman yang gaji, Pak. Onro hebatnya itu Habibie itu. Ditawari spermanya oleh Amerika. Sperma. Apa kata kali itu? Orang Amerika dari bank sperma menawarkan spermanya Habibie. Maukah Bapak saya terima ambil beli spermanya? Iya ko nelliwi spermana Habibie, nappa natawarkangngi makkunraie, siapa yang ingin mau ada anaknya seperti Habibie? Tapi karena Habibie paham agama, apa dia bilang? "Haram sperma saya kalau bukan pada istri saya." Dia tolak itu. Onro hebatna. Itu, tapi nalai Jerman, bettuanna ukkuru monro tak naru, makkibua kappala dan sebagainya. Engka manengi poccina monro kue. Masa ki Pak Pu, idi anre bangsana itu, barelle itu, barelle pappanre maneng mi itu rianre idi. Kiring maneng lo makanja lo kuro. Tello e makko to. Monro manengi poccina ko, maloppo maneng labo lo kuro. Ini sekarang Bapak Ibu, saya minta maaf dengan sangat. Olehnya itu, pakanjaki anutta ko lima lebbina Nabitta iye. "Wa man ahabbani," niga pojika naseng Nabitta, "kana ma'i fil jannah," sibawaka matu tama suruga pammasena. Pekko carana poti sunnahna, termasuk mabbere jamaah sunnahnya Rasulullah. Nabitta sininna sempajang parellunna okko manengngi masigi'e. Sininna sempajang sunna'na okko manengngi bolana. Magai? Karena rumahnya tetangga dengan masjid. Iya. Jadi sininna sempajang sunna Nabitta tu okko maneng bolana, sempajang wajibna okko manengngi masigi'e. Iya manenna parellu, Bapak sekalian, taro lalenna atitta, takkuragaiwi sininna sempajang parelluta diusahakan di masjid. Salat berjamaah. Loki mabbere jamaah, itu bagian sunnahnya Rasulullah. Iya. Bahkan ada salat sunat justru Rasulullah menganjurkan, termasuk salat duha. Tabe, saya berapa malam yang lalu saya di Wajo, ya, dua malam yang lalu saya di Wajo, podangi tauwe makkedaka, nangi wenni, alhamdulillah. Wenni makkedaka melo tulunga, iya ko engka mopa ri lalenna masigi'e wettuewe, depa nengka nassempajang duha, tapammulai baja. Tapammulaini baja. Salat duha, walaupun dua rakaat, Bapak Ibu. Namu tu idi guru wedding mato, jam istirahat bisa di kantor, dua rakaat kalau bisa. Yang pegawai ada waktunya istirahat, sidang kantor. Ko ni kantor, daripada majjenral, maddomeng, makkoro ita sesa, engka tolo runtu ko dikana jama, wah, sipulung maddomeng. Itu. Ini kesempatan Bapak Ibu yang hadir meraih berkah di pagi hari, salat duha, dua rakaat mo. Jadi, ko makkedaka, ko depa nengka tajamai lettu iya wettuewe, tapammulaini baja taniakeng. Iya. Iya ko meloki marommo tapagau ibadae, walaupun itu sunat, selalu berdoa minta kepada Allah, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Ini pesannya guru saya, Profesor Doktor Muin Salim. Waktu saya kuliah di UMI, di Pasca, makkeda, "Bacai nak ko millau doakko iye. Eh Puang, amaseika ri lalenna pakkasiwiakku." Jangankan katanya lima waktu, tahajud pun lebih mudah dilakukan kalau Allah sudah merahmati. Ini penting. Jadi melo tulunga, insya Allah, Sempajang duha. Kalaupun tidak bisa salat duha, witir. Iyako engka melo mawitri, iyako de tulle jolo tellu, siddina. Sirakanna jolo. Ni, tapammulai matu konni. Usalli sunnatal witri rakatang. Yasengnge rakatang sirakang. Iyako sirakang, ciceng roko, tengngerang ro. Iyako makkeda salat subuh berapa rakaat? Dua, berarti yang kedua roko. Jadi itu sempajangnge, rokokna mi yaddekengi, tania sujudna. Jadi ko engka tau tama massempajang masigi e, silalona takabbere, Allahu Akbar, tappa makkeda bo imang, Allahu Akbar, roko i tauwe. Asal tadapi moi te roko, tidak dianggap terlambat pada rakaat itu. Namo de tabaca Fatihah, silalo tarattu, Allahu Akbar, tappa roko i tauwe. Acco toni roko, aja na mubaca Fatihah mupalettui. Gangkanna tokkoni tauwe, nappa alena roko, isi soppa-soppa passempajangi. De tassebbo tu mabbangkaki. Ya. Jadi itu kalau sini tu kami ke seumpamanya, asal tarapi moi te roko, insya Allah. Iyaro witri sirakanna jolo ko de tullei. Iyako meloki makanja situju-tuju, tellung rakang. Bagaimana cara kerja di tellu rakaat ini? Dua jalan. Bisa tiga rakaat satu salam, bisa juga dua tambah satu. Dua rakaat jolo, berselleng. Pura terusiki male siddi. Jadi, iyaro niatna pertamae, usalli sunnatan alal witri. Pasal itu ko makkedai, usalli sunnatal witri dua rakaat mi. Jadi makkeda gurutta Ki Makka Abdullah almarhum, ko niatna, ko engka melo lapallakeng niatna, makkedai, usalli sunnatan alal witri. Saya sholat sunat atas witri. Pura mabbere selleng genne dua rakang, berdiri lagi. Usalli sunnatal witri rakaatang. Pekkoni Ustaz ko pura ka massempajang witri ko masigi e, ternyata lettu ka bolae, wedding mukka ga mattahajud ko talinga ka, wedding. Boleh. Silakan buka buku fikih-fikih praktis yang dikarang oleh Muhammad Baqir Al-Habsyi. Di situ, kalau ada orang mau tidur, mereka khawatir jangan sampai tidak terbangun, de kamma woto, de tono awitri, de tono tahajud, awitri ni. Iya ko puraki mawitri tellung rakang, ternyata matinroki, talingaki, boleh tahajud, tapi jangan witir kembali. Siapa yang melakukan itu? Sayyidina Abu Bakar. Makanya Nabitta natanai Abu Bakar, "Abu Bakar, kega wettu tawitri idi?" Makkeda, "Iya, iya, de watinro ko de upura mawitri." Gitu. Idi Umar, kega wettu tawitri? Makkeda, "Iya, iya, de wawitri ko de upura mattahajud." Ilisui memang Abu Bakar. Magi tosi idi tawitri nappaki matinro? Makkeda, "Wakkitaurengnge jakkamma de utalinga." Aga naseng Nabitta? Oh, matika i naseng Abu Bakar. Matika, de nakkeda, salai. Makkedami matika i. Pekko tosi bale di Umar. Makkeda, "Iya, iya. Iyapa wawitri ko puraka mattahajju, nasaba yakinga makkeda natedduka Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Oh, matedde keyakinanna iye." Jadi siddi matika, siddi matedde keyakinanna. De nakkeda Nabitta, salai. Pak mega to je mau kecil-kecil. Salah manengngi. Neraka manengngi. Wih. Alena passuruga. Mammuluki salai. Coba, saya minta maaf dengan sangat. Olehnya itu, namo iyemi pole lisu lo bolata e, insya Allah, ko depa tappa sempajang duha, usahakan. Makanya anak-anak kita di sana, kita berusaha mereka membiasakan diri untuk sholat duha, begitu pula membiasakan diri puasa Senin, Kamis, Senin, Kamis. Insya Allah,